Bom dia, boa tarde, boa noite pa tudo cabo-verdiano na Cabo Verde, espalhado na mundo fora e também pa alguém de Maio. Seja muito bem-vindo a Jornal O Mundo Caba, jornal mais inútil de Cabo Verde. Ami é Yuri Cabral, apresenta nhos jornal de roupão, de mamusca e roupa arrumado na canto assim. Por isso, jornal li ta transmite muito credibilidade. Então, nhos confia na tudo que um fla nhos, ok? Antes de mais, eu quero desejar nhos tudo, meninos, um feliz 2020, que tudo kuza corre direito com nós. Ano passado foi um ano difícil, um ano de luta, não teve cerca de mais de 1 milhão e 800 mortes por causa do coronavírus. E, acima de tudo, algo mais triste que acontece, lançamento de música MC Cachupa. Bom, não começa com notícias. Deputados de Cabo Verde reúnem aquela semana ali no parlamento para falar sobre corrupção. Que não faz nenhum sentido. Fala corrupção, deputados não falam corrupção, em cima se caraca, vai fala sobre roubo. Ou em cima que MC Tranca Folha vai fala de música, sabe? Ou em cima que Gama vai fala de alguém bonito. Que não faz nenhum sentido. Cabo Verde já quer entrar na bruco bruco com o Irão. Minis, meus bra Cabo Verde, Ulisses, no Branda. A nós guerra, a última guerra que nós fazemos foi Canfanhoto. Tempos atrás, que Canfanhoto invade tudo, hortas com lugares e pessoas, quase que não perde. Quase que não perdeu a guerra para Gafanhoto. Agora nós queremos meter um cu. Nós entra na Google, nós pô, Irão, nós seguinte, mo que está bem armado, rapacinho, estava à escola com. Xinta, rapacinho, xinta. Mulher foi salva de um estuprador para outro estuprador gay. Ou seja, essa estava a ser estuprado, só que vai outro estuprador gay estupra aquele moço que estuprava ele. Então não trava a língua. Homem basta estrupa foi estuprado para outro homem que estuprou para mulher está estrupa estrupada. Bom entende? A mim também não. Homem falsifica assinatura de sua namorada para pedir divórcio. Pesquisa papel de divórcio. Meu Deus, soldado promovido. Se eu consigo, se eu consigo andar comigo. Ministro, que no caso, se casamento era bom, que tinha testemunha. Olha, quando que tem testemunha? No casamento tem que ter testemunha. Se vou matar alguém, tem testemunha. Se alguém furtou, tem que ter testemunha. Se vou. Qualquer coisa. Aquelas coisas que acabam. Nunca vou fazer e testemunha de festa. Testemunha de churrasco. Aquela que é testemunha nele? Nada. Testemunha é só coisa que acabou. Casamento tem testemunha. Cada nós casa. E se nós casa, nós prende assinatura de nós namorada. Gosto é uma grande notícia, um grande passo para a humanidade, principalmente para mulheres. Uma mulher está a fazer parte da equipa que está também para a Lua na 2024. Mulher fala, eu estou muito contente com aquela oportunidade lá, que é conquista, que é cada conquista, teu ano de trabalho, que chega lá. Por lado, se companheiro de missão, que por acaso esse marido falou, mas porque é muito possessivo, mas que deixa nunca eu sou, me tá casa banho, uma mulher que bem, me tá um festa, mulher que bem, me tá com uma amiga, mulher que bem, mas gosta de criar lua, uma mulher já crê bem também. Muito obrigado por assistir essa edição de O Mundo Caba, isto aprova, mas nunca tem nada fácil, você tinha coisa fácil para estar ali, mas já que nunca tem nada fácil, aproveita, inscreva no meu canal, seguir na Facebook Yuri Cabral e na Insta também Yuri Cabral. É nós, falou!